Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, hari ini kami pengen bermain slime. Maaf ya, nama slime-nya ini cream slime dan ini pink slime. Pink slime, ungu slime maksudnya, maaf. Dan kita mulai bermain ya. Aduh, susah banget bukanya. Oke, udah terbuka. Au. Ini punya aku. Nanti kalian tonton ya yang judulnya itu Ovira Nesa Clareta. Yang ini kalian tonton apa ya? Nanti nggak tahu bermain apa. Slime. Bermain slime dengan Ovira dan Indira ya guys. Bermain slime. Bermain slime aja ya. Bermain slime dengan asik ya. Iya. Suara kencang. Bermain slime dengan anak-anak maksudnya. Enggak kok. Kita bukan anak-anak. Enggak. Maaf ya. Mama, angkat, Mama. Maaf ya guys, aku tadi nanya. Dia ini gagap ya, gagap. Ini slime-nya lengket. Iya, sama aja nih slime. Slime lengket namanya. Super duper lengket. Nama video kami yang ini nih slime lengket se-Indonesia. Tadi maunya itu, sekarang maunya ini. Iya, kami ini banyak maunya ya. Misal cewek itu memang banyak mau. Nanti kalian nanti kalian like dan subscribe dan juga komen. Subscribe-nya yang Ovira Nesa Clareta itu udah 14 baru aja dimasukin. Udah 14 aja. Nggak tahu ini. Itu Ovira Nesa itu nama aku sebenarnya Indira Hayarani. Tapi dia itu tapi dia aduh maaf ya guys, tapi dia mau namanya sendiri ya. Jadi nggak apa-apa kataku. Wah. Ini aku ambil dikit dulu. Lengket super duper deng. Misal kalian mau megang slime kami ini, kalian Bisa bikin kok. Iya, bikin. Pakai sampo Pentin. habis itu sun activator dan juga lem box dan air Dan minyak telon. maksudnya minyak telon. baby oil maksudnya. Iya. Dan Itu, juga kayu putih ya. Misal pakai kayu putih nggak lengket sama kayak baby oil. terserah kalian sih. Kalau Kami pakai itu juga. kalau minyak kayu putih itu dia tuh cepet bau. Tapi kami tetap pakai itu Minyak. yang aku setetes, yang dia penuh ya. Ya, tapi kita masukin kayak wanginya itu kayak wangi parfum romantis. Jadi wangi. Romantis. Lanjut. Ini slime. Ini slime-nya lengket. Horrible. Oh, guys, lengket. Astagfirullah. Oh, guys, lengket, guys. Lengket. Aduh guys. Tolong aku guys. Maaf. Lengket. Aduh, Sini, tolong aku tolongin. Dah, aduh. Slime gila ini. Aduh, dirang. Mau guys. Aku terakhir mau. Dia ini. Aduh, dia coba lihat di tangan dia nih. Ini. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah. Ya Robbi. Ya Tuhan Maha Besar. Tolong dong, ketakut. Dia ini udah gila. Aku tadi ini masih lengket. Apa minyak kayu putih?
Sini aku ambil aja ya. Tunggu dulu ya guys. Yang Aduh. I'm sorry guys. Ya Allah. Ya sama aku jadi kotor. Sama aku, sama dia maksudnya. Salah ngomong. Itu Cepat kamu campur. sini Kena kami campur. jangan taruh sini lalu. Ini kami campurin. Tuh, garam. Ya. Banyak banget. Ini berisi ya, bukan kami pura-pura. Ini lihat, ini berisi. Tuh. Kami Ini ada bunyi juga. demi Allah ini kami masukinnya. Sini tangan. Biar lah. Angkat dah. Wah, makasih ya udah nonton. Jangan lupa di like, komen, dan juga subscribe. Oke, assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh.